បន្តទៅទៀតកកូរីឬកកយកូរីកូរីសុភាពខ្ញុំសូមជម្រាបសួរលោកគ្រូបាទជម្រាបសួរនាងខ្ញុំបានរងចាំមើលលោកគ្រូថាចាំផ្ញើ account Facebook អូខ្ញុំភ្លេចមែនហ៎ខ្ញុំភ្លេចមែនថតឈ្មោះទៅអើយខ្ញុំຕົកចិត្តសញ្ញាដាក់លើកុំព្យូទ័រហ្នឹងអឺ Tela KM ខ្ញុំសូមជម្រាបសួរលោកគ្រូពីចម្ងាយខ្ញុំមានសំណួរពីរចង់សួរសំណួរទី1 clear ថាទុក្ខវេទនាមានការឋិតនៅជាទុក្ខមានការប្រែប្រួលទៅជាសុខមានន័យដូចម្តេចទុក្ខវេទនាមានការឋិតនៅជាទុក្ខមានការប្រែប្រួលទៅជាសុខតើប្រែប្រួលដូចម្តេចសំណួរទី2ខ្ញុំអានឲ្យចប់សិនចាំអត់តបានសំណួរទី2 clear ថាការឈឺចុកចាប់ពេញខ្លួនវាជាអកុសលវិបាកប៉ុន្តែអកុសលវិបាកនេះវាជាអារម្មណ៍បង្កើតកុសលថ្មីថ្មីរហូតទៅក្នុងជីវិតទៅវិញតើបង្កើតអារម្មណ៍និងចិត្តដឹងគិតនោះយ៉ាងដូចម្តេចទៅคล้ายជាកុសលនៅពេលកំពុងឈឺចុកចាប់នោះបានខ្ញុំប្រកាសណាបានស្វែងរកคลิปដែលលោកគ្រូណែនាំពីលើកមុនឲ្យគាត់ស្ដាប់ហើយប៉ុន្តែក្រោយគាត់ស្ដាប់ចម្ងល់ក៏នៅតែមានហើយនេះសូមលោកគ្រូជួយមេត្តាបញ្យលជាសម្រាយសម្រាយនិងឧទាហរណ៍នៅខ្លឹមសារនៃ clear ប្រធោទាំងសំណួរទាំងពីរខាងលើដោយសេចក្តីដោយក្តីអនុគ្រោះឲ្យម្ដាយខ្ញុំបានយល់ច្បាស់ផងសូមអរគុណនិងសូមកមាទោសលោកគ្រូបាទខ្ញុំចាប់បានអញ្ចឹងទុក្ខវេទនាវាជាទុក្ខហើយមានការប្រែប្រួលទៅជាសុខអានេះប្រហែលជាចាប់ពាក្យមិនបានវាអាចជាបច្ច័យអញ្ចឹងណាវាមិនคลายទៅទេវាអត់คลายទៅទេវាមួយរលត់សិនទៅមួយទៀតវាកើតឡើងឧទាហរណ៍ថាពេលយើងក្តៅឃើញដល់ពេលយើងក្តៅអានឹងក្តៅពេកទៅទុក្ខវេទនាកើតឡើងហ្នឹងមែនទេប៉ុន្តែធัวទាំងឡាយវាកើតរលត់ទេតែចឹងយើងត្រូវការតិចអាត្រូវការកង្ហាឬក៏ត្រូវការម៉ាស៊ីនតិចដល់ពេលអាតិចនឹងមកចឹងទៅអាសុខវេទនានឹងកើតឡើងហើយក៏ទទួលសំផស្សថាវាសុខវាស្រួលហ្នឹងហើយមិនមែនអាក្តៅនឹងคลายមកជាតិចទេប៉ុន្តែព្រោះតែក្តៅនឹងឯងទៅតិចពេលនឹងនំសុខឲ្យតែបើវាតិចស្រាប់ហើយថែមតិចតិចទៀតក៏ຕົកហ៎មែនទេប៉ុន្តែដល់ពីមុននោះវាក្តៅប៉ុន្តែដល់បានតិចបន្តិចមកក៏កើតសុខវេទនាអញ្ចឹងទេឧទាហរណ៍ថាឥឡូវយើងអង្គុយយូរហ្នឹងហើយអង្គុយយូរទៅចុកជើងឃើញទេចុកជើងណែនហ្នឹងទុក្ខវេទនាដល់យើងសណ្ដោកជើងនោះខ្យល់វារត់ស្រួលជីកចោលវាដើរស្រួលចឹងទៅគឺថាអូស្រួលខ្លួនណាហ្នឹងស្រួលមិនមែនអាតឹងនឹងអាចុកនឹងវាคลายទៅជាសុខស្រួលទេប៉ុន្តែអាចិត្តយើងវាមានការប្រៀបធៀបហាក់ដូចជាអាឈឺនោះคลายទៅជាសុខចឹងប៉ុន្តែមិនមែនទេប៉ុន្តែចិត្តយើងវាចងចាំអាឈឺមិញហ្នឹងដល់ពេលយើងសណ្ដោកទៅរត់ស្រួលទៅក៏សុខវេទនាកើតឡើងប៉ុន្តែការរលត់អង្ការឈឺហ្នឹងវារលត់អស់ហើយហ្នឹងទៅរាងកាយនេះវាត្រូវការចិត្តយើងនឹងវាត្រូវការអាភាពសំណុកសុខស្រួលជំនួសប៉ុន្តែគុំតើបានអាតឹងហ្នឹងអាពេលសណ្ដោកហ្នឹងក៏គ្មាន feeling ថាស្រួលដែរបើយើងសណ្ដោកតាំងពីយូរហើយក៏វាមានបានស្រួលអីទេហ្នឹងហើយឬក៏ដូចយើងឃ្លានហ្នឹងគឺទុក្ខវេទនាតាមផ្លូវកាយហ្នឹងវាបៀតបៀនក្រពះអាស៊ីតវាឡើងមកដុតសាច់ក្រពះទៅក៏ feeling ថា clean ឃើញទេ clean ហ្នឹងហើយហើយយើងដាក់អាហារទៅក៏វាសុខវាស្រួលជាមួយនឹងអាហារដែលដាក់ទៅដូចឆ្អែតស្រួលខ្លួនអីចឹងទៅប៉ុ
bạn thấy mình à clean nó khai chỉ chạy thì mình à clean nó việc bạn tới đôi chùm nô máu feeling thà về sọc với sườn để xa bàn chạy nâng chẳng mình ai tôi có về tận đây khai chia thì còn ta đòi miên à nâng chỉ hai từ riêng cái rồi có chặt với nhân bao giống về từ ca nơi sọc có về tận đây mau chùm nô mình nâng chẳng rồi có dân coi con ông bro thua ca lần stress nhé lần stress rồi chẳng người trao cài trao cài trên được cài gồm hai cài thì chẳng đó nè rồi chẳng trên từ đó cài để chịu thu đó cho lại chẳng từ bột đại bột chưa được sưu tại bởi dương đâu nắng rộp màu hay việc mình sưu đâu nắng tê vấn đề đời xa chặt giống việc priep chỉ môi nắng anh đâu khẳng khăn nông về thôn về thọp nắng à chẳng là thôn thọp nó vừa rồi lột bạt hơi để khi chẳng đài ta ca chọc chập bình luôn vì chị ạ của sao bị bá con té ạ của sao bị bạn đấy vì chị ả rắm bằng cát của sao thắm mây ra hốt từ bình ta bằng ca chật cực nó hiện đổi mà đấy mình men dương chỉ nhẹ bằng ca tế con té bá và nhà cát lăng vô thà tôi có về tận nhà cát lăng ní tam phơi cài ní cứ chia ạ của sao bị bạn khả năng đầy vô năng ảnh tu yul nâng anh understanding the yul nâng anh vị trí của sao là chất đại cát lắng vì cha rằng đăng cho ba thần đi cử trí ác của sao vị bà khả năng năng vị ở cả tục lâu chặt thấy nhé nâng à phần tay ba mình yul vi tế chư lâu cài hói vì nâu mình sọc chặt tiệt hết ấy bàn chẳng hết ấy ban anh nâng khó kể hết ấy ban anh nâng mô trâu tự tu rôn chẳng chúng tục phơi cài hơi viết bằng thêm tục phơi chặt tiệt vì pru tại opa tiến pro can thao viết mình cuồn chẳng vì cu tành che tâm thiết vất anatta thua cứ chỉ thua cà pì bạch cháy hoặc cà láng pru miên bạch cháy rồi bỏ viết to khuôn bỏ viết chẳng hay ban chia mình chùm pu để thả về tận địa nà tế ao tại bảy nhá cà láng đăng thả chỉ sốc cơ về tận địa cái đấy tốc cơ về tận địa cái đấy ạ à, tốc cả mẹ sốc cơ về tận địa cái đấy cát lăng sắp tới chỉ sòng khà là thoa đầm miên bạch cháy to luôn rồi bảo viết tạ tan ở cát lăng mình men nơi không ẩm nai bằng cọp bình chi rồi bảo bộ câu này lại cái nạn chất bị chà ná khơi cho ba hàng ní chất đây bị chà ná khơi cho ba nụ ái cứ chia cổ sau là chật đầm miên sắp tới xăm và chỉ nhận nó không nụ nhé cái nạn đây chất bị chà ná khơi bẹp nụ cứ chỉ chất prasya tô mà nọ chỉ chất xem xong bấy tay thạc tốt của về tình nếu cùng phung tài cát tay việc cát chứ chuẩn lo đầm bấy cát bằng thói nó phép tàn tăng khởi chất nâng chẳng nâng chui á ná chui xong báo mà chui khăn mềm tên vì bố chư plâu cái bên ạch miên tham sức bàn còn tay ạ chư plâu chất nế bên bà bạ rô tham sức nè nghe đạo sở lọp và đòi bằng chục cực tham spức ai chui áp hiệp được gọi painkiller tham ở đây nó ai chui ơi on chư plâu cái có vấn đề chư plâu chật nấy không biết sờm nào chả thế chẳng ban chỉ khi ông chết tại rung lực đạt tương thầy dương riêng tăng tìm toàn chư của phê tốt của về tình yêu cao lần chẳng biết mình nghe gì vấn đề never too late nè ngài bởi dương mình ai chạy tha nè à về tận niệm bẹp nè chia của sol về tận niệm bẹp nè chia à của sol cả đói anh đang dùng cắt tiệt thà sốc cả đói túc cả đói mình sốc mình túc cả đói về tận niệm thằng onu feeling thằng onu sọc tay chia song khà là thua mình mềm dương cả láng pi bách chạy cái tàu cá cả thời chẳng á nè ngài miền tây kha nè để sắp thô bệnh vào một cú kê có mình ban ông quý về nhé thả nít chìa của son nít chìa ác của son đài rút kê mình ban riêng tràn vấn tay ở khơi thật sấy cùng bông tự co bớt mau nâng ạ nhạc mau nâng ạ chỉ feeling để cao lăng cực mau để dưỡng ấp và chìa về mau nâng ạ khơi thật ảnh nâng chìa ảnh nạc tà ảnh nâng hơi chìa son khả chìa
anichang chia tục hàng chia anatta rồi có đó nữ sẽ cái đây bỏ can thả về cua tình chết cua tình chó sắp được hơn thả về cua tình chẳng đó sẽ cái đây huông hai đại mong cầm mong về thả cua tình chết cua tình chó sắp được hơn thả về cua tình chẳng là bỏ đầm miền nó về cua tình chẳng that's it nó về để prom thả cua tình chẳng cái miền ca tục ấy lâu chặt ấy tỏ tiếp tu bay chụp lời cài về nó trừ cái đó tình chẳng á after Nita after chim rượu solo cru, sâm su muối, bao dương chong rum lake tuk nan nam nè. Tai yung ku sơ sơ ta sâm chul rum lake tuk, ru sâm chul, sâm chul rum rum lake tuk, ru sâm chul rum rum lake tuk. Tang kim jolin, sâm lake bia peru chiang. Khi mà bạn kịch rừng về thì con mới sống cho rùm lệch, sống cho rùm lệch tục. Em sống dàng đi, dàng nô. Bà mùi nà bà bà khi mà dùa sống đi. Chẳng á, khi mà dùa nâng, tại chẳng nè, khang xa xa chui cài phong cho khi mà mình chùm nền khang nâng đại. Hay sum nua chi bần to tiệt ni mần đăng chmua ai copy mà ọt đòi chmua chimrieb su lu kru ba chimrieb su miên kê su khnyom tha ba atta mần miên khnong chiet ni chơ pel chi yot nung pa đai san thi phop thmai đoch ma đách ban chi kosal nung akosal oi phol ban sôm lục kru chui bọ sài sôm ọc quần. Prúc tại át ta nâng viên mình miên đòi sập hiệu viện nâng anh tớ cổ xoal nâng ạ cổ xoal nâng viên oi phol tam nì dìm rò bò viê. Bà sân chìa sạt lục nâng miên át ta sầm rạp cầm mong cam phol mà lấy xóm sát lộn nâng mân tử tù tục tê. Vì bố miên khuôn anh chạy lẹ xâm rạp đạc cô đau thả trơ cao tì na mân trơ tử cao tì na. Nâng này, bố địa thả nạt tá cư xâm đau tử đó sập hiệu vẹt đai bóng cọp bên chia mân bàn. Chẳng á. Vậy vậy với cao ớt bố hai bóng cọp bên chia ở bàn này. Hãy thả Anatta. Nâng này. Hãy bà sân chỉ về miền khuôn rồi bỏ về mến. Vì trâu chặt chanh tì cao đời khuôn ấy nhá. Mình ơi ạ có sao là cam mình á nòm khuôn nâng tư nở rộ thế. Đó, còn một nòm anh tư cao nở rộ. Còn một nòm anh tư cao prép của anh miền tu khuôn anh sẽ mẹp tư cao. Anh chong họ tư cao để ná có bàn đai. Đấy nhé. Tại vì ọt miến rừng khuôn khuôn nó với miến thiệt bất tức miến trăm tay sẽ đầy bật căn đập bản năng. Tại vậy để miến bất cứ cam hình phòl miến bất là năng bất cứ cam phòl hạt phòl bật cháy hay năng phòl rồi bọt bật cháy tập bản năng. Nâng à chậm nội năng hay cao bị bật ọt miến nàng dây tế nó. Vì trâu miến bật lưng, vì trâu miến ở thăm ăn hơi. Trâu miên nè khuôn khuôn hình này nấy nòm bà lưng nòm à thăm ăn nâng bà lưng nâng tự cao để này tự cao để nọ tiệt vì nhau vì xin nào lơ kê ọt đâu đúng á từ chân này rương cam phó này mình mên chỉ rương nghe vô lệ vật chỉ rương lùm bạ vô chẳng hai bán nực nông ạ à, chân tay dạ buôn nó mên bút ở vị sĩ giáo bụt là vì say rồi bỏ bụt nâng có rương mình cua kết chiên là vị sĩ giáo vì say rồi bỏ nẹ bàn chiên nâng có mình cua kết ai lô cái chân đá
cứ ca kết bị lột nên lột khẳng mục ấy nâng thì rương đây mình cua kết ai cầm ạ phần lạ vì ba cao vì ba là bỏ cầm nâng coi chỉ rương để sạt lột mình cua kết ai bờ chế tăng quy kết đời mình miên ca riêng sâu trầm trâu tới ai lọp từ tệ ai chút sầm mây tới nay này coi lời còn tại mình mến chỉ riêng đai mình cua riêng nó thể còn thay chỉ riêng mình cua kết còn phần tại mình mến riêng để riêng mình ban nó thể cả na dừng riêng dừng miên bài phan trầm trừ vì mình nằm ở dương vùng ven thế bởi dương riêng về miền lục đạp lục đảo á tại bởi dương mình riêng nó chưa thành coi kết anh nói ngay là thay mình cua coi kết đôi mình miền rùa môn trầm trừ sau đó một bên thà cầm giang ná Paul về ao chăng về ở miền tu khuôn sạt nam mũi màu bạc cài ba nè màu bạc cài thấy trong ở về ao Paul chăng nè đôi nước nông dương cùng từ kích từ đo rương ngọc hơi slap hơi nắng xây từ tu gì họ là ngay nè rồi ngay nè miền xây thì dương bị chia ban mũi ở miền nè chẳng hạn ban khi tăng bình nơi chỉ ba bảy chuyện mấy khi tay để đặt tiền bỏ để sạt đan một chuột khi nhom nắng đầu pe để quạt tròn ban xịt cái sọc bị khi nhom cà nốt khi tay để prap chẳng đặt khi nhom ăn miên sọc ai ơi tế mất tế khi nhom ruột để sọc luôn này nương ban phải không bệnh gì bị sọc ở phía phơi cái có on ai chết để tròn một vài cũng nương tròn ban sọc ở phía là o nhom prap tăng bị pe nương đặt khi nhom miên ai ơi tế ăn miên tế ngày xong bàn phở bon chỉ muối ấy chứ để cất thật nhom nâu chỉ lột nó ngon miên bon chèn cho nó bàn phở bon chỉ muối tơ miên liệp miên sẩm nang tơ na kê sẩm lanh rob an các miên để nhom từ thầu kê chê hay từ hàm kê mạch cả nhom nâng hàm kê mỏi chê bàn phong ấy nhom từ ao po đò nhiệt nhôm bò để sạt nâng thà từ nào mà na ở kia sờ lạnh cướp rob ăn cướp ti cái lại cao thế hạ ban vận tải bị chạy máy về trắng này tật thở cái chê cái thở cái sọp đấy nhé thua từng lái chỉ ăn nạt tàn chẳng được nhom mỏ ngày nắng có bia mình ruột nơi không thua ná chỉ ăn tà đẻ cứ giờ ruột nơi không ăn nạt tà thua từng ót nè miền đây tha mình ai bằng cọp mình chỉ bàn tề đôi chỉ chật để trời khơi chật để trời lư chật để cả lăng thùng khăn đằng ru đằng phò thập bẹ rò ngày nưng dư ngày nãy tôi bật na chứ tôi bật na ở rương đầm trong lư tôi bật na na ở kinh dây đào dư nó bị na bật na chân mũi ở tê vậy bật thầy dương miên thô sầm rạp ấp rum chật sầm rạp chưa lầm nâng phao chật của bật men vẫn xua thập bật na đấy bất na trong cái chê cái bị trao đấy nó rất là ổn chẳng ngày ông còn tha chốt vào bởi việc ham bán nó vẫn là mệt pru thà ham bán nó ấy mình trao cả thua đôi dương ham mệt mình oi pleang mình bán chắc mình trao cả tiền nhé trao cả tiền trao cả bỏ từ bồ rồi chết tới cả phía cầm oi bia từ tật chẳng ngày đừng chẳng bàn chung khơi nè đài chỉ bị xe đà ra là bay nhưng cơ thể chỉ vật nè là bay nâng cua trời ca thua ập rụm chật ở bàn tràn rùa chụp liền tràn nhưng bị sao mớ đăng ở rom phụ cận chắc ngay khi vô lấy thay hết đấy bàn nè là bay sẽ lạp luôn tràn đôi tu của rê tu ấy men ta của rê thế tu chân tu ấy vẫn khởi sẽ lạp luôn tràn đà ra là bay chẳng complex luôn á, nè căn ta là bay chưa đà ra, chúng ta đam nhà phong thà căn ta là bay căn ta miền fan chờ nữa, cua ta điên thua ở rum chật, chẳng tới ngày nào muối, đôi chờ bịa cái này dây thà tu ai bẩn đại tu bán, tức ai bẩn đại thua tu ai bẩn đại tờ bán hay có ai bẩn lịch tu bán đại ngày nào mũi khâu chặt là bỏ phè nó có út chiêm mà mình đôi nẹt là bay thế nẹt là bay
Giang chán cái chê tích tua vậy. Tại nè là bay nâng ngày nà nó chung khơi. Tua sợi của rơi mô dố cho nàm môn. Bây là niên sửa bẹ tao về. Mình xong rung tao về lệnh nên lệnh nô tích tui. Tức cái bạch chào bênh nâng tao. Dây bì. Đôi chứ. Họt ruột phóng đăng ca nông. Vì tao tui giọt bản. À nâng ai nhà nạt ta thua. Tông ọt bàn. Tạp đo hết với cáo đây. Hết group và chạy group cả thời. Đăng à. Chạy group hay group cả thời. Khamiên cáo bì cá sông vò cỏ tê. Chẳng bên anh ấy nhá dưng chấm khơi chấm ngõ cả làng cho là bay ban đằng hơi tôi tại pop star mấy cơ sở lạp luôn cho lô của thua quạt khăn á nè bằng phổn nè là bay nữa lô của thua bao quạt khăn á nè ai quạt miên vật thọ bầm nón trong bàn tại chụp cháy còn tay quạt đại cất bị thua anh ấy trắng thà vì ở tiền tê à chụp chì xây nâng cả đói với ở tiền tê fan họp mơn họp liên nâng cả đói ngày nay khó chật fan nâng chê và trao vô lê nâng ngày chẳng cái control kháng à rồi lột bọc bọ nâng cứ kháng đài nâng ngày chẳng bằng chung căn được hơi thà căn được khu hát thua ập rung chật căn được xung khăn phụ kháng ấy cả đôi, phụ kháng miền trọc cả đôi, phụ kháng đầm nánh phụ cả đôi, phụ kháng nẹ miền vị chia phụ cả đôi. Ôi ta là biếp phụ kháng là kháng nữa, thu ập rung chất kháng là xâm khăn này, kháng là xâm khăn này. Đôi bịa chả tha chơ phụ tay bạc chọl, kháng được phụ kháng được bạc chọl. Cùng lịch luôn thảo anh đang chụp chỉ hơi mình trêu ca thua mình trêu ca bị cha na thua ấy tiêu cuộc thân ác nhưng khởi cuộc thân với hai này phải triệt thiệp mà là riêng làng của chẳng đây bây giờ đào nôn đấy đồ lấy miền sâu chư ấy mình chẳng tại bây giờ làng tiệt của lẽ chưa của ta lẽ chưa chẳng trêu miền thua ập rụng chết đại triệt đôi chiếc xe của vạt nặng xe tròn chẳng á thua ập rụng chết nặng triệt đôi chỉ dùng bẹ xe của vạt rồi bẹ xe ca vừa là bột đầy bị thẹn bị phải hay bị thẹn máu chẳng hỏi cầu bên mình xe ca nặng chui chỉ vật đầy chọc nền nòng nên nó lơ chân tới sừng cua bàn nhưng triệt thiệt thà thua ập rụng chết nặng triệt đôi chiếc xe ca để chui chỉ vật chân về dừng lang khu thầu bây giờ hơi à dương phải giặt chập là bỏ về mình chen nhau thề thế tập bạc cho nhô rồi thuật tới về ai thề thì thề miền tây thề tự chặt nâng bà na miền bình na tự chui bà này à nông đằng chẳng chẳng rụp giang sơ tình ruột nông thô ở nát ta đằng ó nâng dân tự chui vô tha chiết mục tâm miền ấy từ soi Paul bờ ọt miền Atta phong cam Paul nâng ở đặc biệt kết về riêng cam Paul cùng kết chiết môn chiết mục ru hồ vị sài cái này hồ vị sài chứng từ riêng kết ở lâu nâng hay chiết nâng á kết tăng bị khmê máu có ọt đằng này hay kết từ ngày sai sai cả lang chiết lệ cả nã kết cam Paul nó có kết ọt đằng này kết cam Paul vô cứ kết ở lâu nâng hay bị sao đã lớn nâng chẳng á tớ tê đó thấu kê bà chào tớ tu thạ miền dương chồng ấy chồng trâu kê bà chào ấy ở đây dương thắng dương chồng lưu à bịa khọ khọ chân với ớt giả sài dương chồng mình chồng ấy tớ bà cháy cổ lưu ấy mình chẳng anh nâng ngay anh nạt ta cho anh nạ nạ lưu thàn dây đôi sao nó mất thà anh nâng ngay nạ lưu cho bởi chỉ cho bạp thòm mẹ để hẹt Paul cam Paul sẽ kế tha cả nạn lớn sao tạo vì nhiên mẹn dường thể vì bị bác rồi bỏ cảm cha tại vì chỉ bắt chụp bòn thỏa chỉ bắt chụp bàn nạ thòm mẹ chỉ bắt chụp bàn nạ thòm mẹ chỉ thô bắt chụp bón đại cổng phung của con này dân đăng đăng tả năng thế đăng à cổng phung lư nâng ạ à. Tại ta mà dạ mê riêng và thốt đăng thái này à lư xùm lên mình dạ tì và thái này nâng ạ của xong vị bà mình này thay chế Paul đã chẳng rồi bỏ ạ của xong là cam này nà mũi để việc bật cao mọi à muốn nó dọa đăng này
tại tam series dân đăng thao ở lư sơn lê mình là ở nó ngày của sò bị bạc men ạ của sò lên á chỉ phải rồi bao ạ của sò trả nên dân đăng chỉ dân đăng ở nắng mồn của nắng tụ bây dân chạy thao chỉ phải boss ấy mình bán còn đăng thao chỉ thiệt lư mũi để cả lăng dân ót cả mỏng đài nhé ờ nó nghiêm nghiêm đó cái sao sao mà mình được bật thanh tạo cái sao sao phóng men về khá nó mình được bật thanh cái sao sao ấy nè sắp tới kê sao sao tử ô mà bị dân chong đấy thợ ọt phóng mình về khá ọt ọt bẹp con đừng dân chong ở kê sao sao phóng sắp kê sao sao tử khơi nhà nát tà dân ọt bật thanh phải không thấy khán nét đời lưu bịa chỉ ti và thân ai chỉ ti bình chật để chôn tu từ bình chật năng xảy kế xảy tu lưu năng ạ xảy tu lưu năng ạ chia sao tạo vì nhiên hay sao tạo vì nhiên năng ai chia cô sao bị ba chia phò rộp bó cô sao nà mùi bị mồn máu vì bằng cao ở miến từ tu giấc nó xùm lên là o năng tử năng chăng ban ngày muốn nó miên nhôm mà nè call màu nhom ba giờ ca gọt call màu nhom gọt sau sờ bài chặt tê gọt đập nhom tha cùng mình cua thưa nê mình cua thưa nô tao gọt bả bạ chặt nó lư cái chê lư bả mệt nhom vậy chẳng nè được nhom dây đó gọt sờ bài chặt à nâng về mình sờ bài chặt mình sờ bài chặt sờ bài chặt mình sờ bài chặt sạch lư dương cất để nhom phép gọt tha để dương ở lâu dương khơi tô thì nè chê dương nè cho dân miền bàn sạc xà đấy mê riêng bỏ dưỡng sẽ đề lưu bịa chê nặng ạ có sao bị bạ mình chăng này ngày ạ có sao bị bạ bỏ dưỡng nặng hay và cả này dân prom từ tuôn về tớ miền này thà bạp chạc bỏ dưỡng nặng cổ bông tái chùm rù hoài vì cổ bông tài rù lùa hoa lại mến tờ tế đấy này ưu tế hoa thà dân chụp rương lùm ba khơi rù mân là o lưu dùm lên mình là o thông khăn mình là o phát thập biệt mình là o chư ca dễ chân tới mến việc cao lăng hay ai nhé bao vệ chỉ phol rồi bỏ ạ của sáu hay dân tự tu bán mê này tha việc công phong tay rùm lưu hài phụ bạp về thảo oi phol á bạp chạm về thảo oi phol bên năng á chân rùm lưu hài con thể bởi dương ọt rồm ọt pro mình này thầy dương ọt cầm nọt đăng thả nâng chỉ phol này ạ à, của sol chá đại việc cầm phung aoi phol để trâu chuộp rương mân lọ thằng ọt nâng ạ thầy dương cầm nọt đăng ọt bán dương ọt pro đó dương ọt pro dương bằng cao cả lại thầm mày bằng cao cả lại thầm mày không to tô chết anh ấy priếp thiệp thạ đối dương chỉ bẹo lôi kê dương đo bê thầu xóng dương ọt xóng dương không nè aoi chay dương tiết ngày khai cả lon tớ làm lại cả chẳng ạ à. Paul bab cha để biết tới oi Paul dương ọt prom dương cái đầu cái hái miền đây thà à cha dương ọt prom xóm hay à tham ấy dương đầm lang thay cá oi chụp bẹ cam để chờ tiền chẳng này bởi dương ọt miền ạ của sao bị bạ thế miền đồ lư rương thằng ọt năng từ khơi rương thằng ọt năng này nè cá bị ọt tê mình vậy còn bây giờ na từ lọp màu bình mới có sờ bài chặt khơi những cẩn lư của put và riêng cẩn lư này ca cất ọt trom ấy ọt trom ấy nè à trom và bạ chật phần tại bởi yul sẽ bạ chật thấy nhé bạ chật đôi pe là dương chỉ pe lôi kê hái đọc pe dương miền lôi son kê hái dương sẽ bạ chật nằng ruồi bầm nò luôn chẳng ấy anh miền này chẳng ấy đâu pe là dương cầm nọt từ tuột ba nơi tiền của sao bị ba à của sao bạ hay cùng sẽ bạ chật nằng dịch ở đây sọc pe nè trâu kê sẽ sao trâu kê rob an ấy click luôn chụp chụp pe nằng à nằng ấy thử đăng thà Paul bon bao việc can ta ấy cầu việc can ta rụm lúa đây chẳng á Paul bon á nó về để dân lư rương là o khơi rương lư là o thông khăn của ô tàu kỹ thuật nạn non plau cai ấy chẳng á bây dân cho chụp bẹ nâng à nâng miền đây thà dân ở ruồi khlu này chụp bẹ tới toàn hà nó bị bọc cò từ tiệt tới ở ruồi vậy ở nghề ruồi vậy ấy sờ bài chụp trận nâng à nâng ở bồng pin xịt đây là o bằng thám à nâng co mình nghề ruồi này vấn đề bài cầm nọt đăng thành trăm tay chỉ phò rồi bóc có sò tê chẳng á ọt từ chụp bẹ ấy mùi vía tê còn là viêm mình non mà dân cả tục khăn ấy bằng năng tê thấy mình phịch luôn thà
chăng bơ sực đây lỏ nó việc cổ phong oi phol ở dương ban sực đây sọc chăng bật nè thả phol bôn cha rồi bỏ dương việc cổ phong ta rồi luộc phol này việc còn vô rồi luộc phol này chăng trời thơ sực đây lỏ bằng thèm tiệt anh nâng kia cá vô trời hay nâng chlai tọp trâu chùm phố phol bôn đại việc cổ phong oi sở rộp màu vinh cùng kích tổ đo chiếc cơ hội thả chiếc nâng có chi ả nạt ta đài à lâu nâng có chi ả nạt ta đài nhé chi ả nạt ta đài này đôi chia sầm lên để không để dây chanh chẳng á tôi sẽ sâu cập hiệu viêm sâu ấy bông co về ọt hâm về ọt đã sai dây tới có với chanh sầm lên mà phần là thằng ngày nay trong đã sai miền mê rộp chư bông co chẳng tới không dưới mấy cái ọt chanh này khánh sâu bên sầm lên có chi ả nạt ta này mẹn dơ này chóng có việc chênh này chẳng ấy ca chong chăm xây xây nhưng chong nức dây rương ấy muối đó là dây rương ấy muối việc lấy tớ nức lắm ấy có mình chênh khi việc phát bà chai ở chăm dương ọt bà cài cao đi mẹn dơ người nào bà cài cao đi vì nào ta chỉ anata thua ta đàn chân mê riêng và thua đại bộ phút bộ ông ai dân kích ai dân riêng nâng cứ bắt đá ấm bì ở vấy đại lục khăn ông vì say bắt đá ấm bì ở vấy nơi khăn ông vì say ở vấy đại lục khăn ông vì say cứ ở vấy đại dân sân kết bàn ạn ở vọt bàn bì sao bàn hay bắt đá ấm bì sao đó mê riêng đại bì sao bàn á cứ chìa mê riêng ở lâu nâng để cao ớt ở lâu nâng đôi cùng bông khơi, cùng bông lư, cùng bông đăng khăn, cùng bông đăng ruo, đăng phao tham bẹ nữa nghe. Chỉ thăm mẹ để cả làng. Khơi căn để lư căn để đăng căn để kết tới bàn đăng thọ ô và lư ní phải chi ở bàn mền. À khơi ní phải chi ở bàn mền. Anatta mền coi nhé. Thấu lư lư tấu, thấu khơi tấu, thấu chư chư tấu, thấu sóc sóc tấu. Phao chất chăng đấy. Thấu ca túc tấu. Và thân ta sốc tòa chân tích lên sốc ở lâu ấy khánh viên mẹ nó lơ dơ nghe ưu tiêu hoa thả lỡ dân tư vọt rồi có tư hạ công nà mùi ô xa bay xa bay xa bay thế hấp tàu về thấu trao lùi tù sạp bát tớ lên xa bay bát xu thầy dân phương ở dân mân xa bay chân chân thế ọt tê rương về cao lăng tớ với thấu cao ca cao đào cả hai chân tầm mà đoan tớ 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 nơ xìm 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 cái gì riêng cả plan như ấy mỗi nó cũng tu sửng này khứ tới có mình thôi nên mình phải cái thật cũng sai cũng sai tròn mặt bàn này phải chạy về ao sỏi nó khứ chơi mau đâu mà thua từng lại gì anh ta phải chi ở bàn chẳng còn tay miền để ca sạc xa rồi lực đăng thà group vị nữa tí group từng hàm trên chỗ group cả đăng đường ra từng ó cứ chỉ ca cả láng từng ca rồi lột tới để thầm mẹ đại dương cột nén miên oai dương khoát từ rùa muốn đập bay tam đàn vía hơi mình mến tam đàn nơi ải ná cáo pí thuê bổn mũi rồi bóc luôn ải complete này ngày tua mẹ từng oai này chọn đăng rương nhóm tại complete tam đàn thuê luôn ải bây giờ tam từ rương nhóm vận tại complete tam đàn chật luôn ải từ thề từ nông ạ có sò chẳng nhé ai bọn to tiết bôn kia được rút nhầm xôm xua xùm nùa ta cầm nát rô bọc mà nùa dưỡng tạm mô kì phọt bôn rư phọt báp nâng chung cháu có chế tệ bàn bần là dô lạc bác tôl để riêng tôl để riêng bọn cầm phòn nâng chứ bạc tư chỉ bị xe cư bò ra mặt à bị thòm nâng dân này còn nơi ta xong ở riêng đài đáp lục sốt về băng school tích tức có dồn đài lục sốt thà sắp về sắp ta mà rẻ xôn thì mà ra non tăng ý chứ đào nó sắp tiếng lai tay tại sạp cục kia bố tha chỉ vượt rõ bó sạp tình lai sạch tay miền sạch đây sạp nâu khuyến trong cục bàn mì giang tiết sạch tình lai rõ mênh căn dược nâu phol bôn phol bạp hơi nâng tử tam giả tha căm dù bị giả tha căm ấy cứ tử tam xong cua đo lòng bờ căm được luôn bàn thơ căm vẹo phol liền á chẳng nông ai
គឺទៅតាមគួរដល់អំពើដែលខ្លួនបានធ្វើអ្នកដែលធ្វើបាបតែងធ្លាក់ទៅសោយទុកក្នុងនរកចំណែកខាងអ្នកធ្វើបុណ្យតែងឡើងទៅកាន់សុគតិភពអញ្ញាតស្មាការិយកល្យានឹងនិច្ចយ៉ាងសម្បារាយកំរស់ហេតុដូច្នោះហើយសារទីជន់នឹងមានចំណងចង់បានសេចក្តីសុខដល់ខ្លួនគួរតែប្រញាប់ប្រញាល់ធ្វើអំពើបុណ្យដែលជាគុណគឺអ្នកប្រាជ្ញតែងរាប់អានឲ្យបានជានិច្ចគឺខ្លួនត្រូវកសាងសន្សំក្រាន់នឹងបានជាទីពំនាក់ទៅ คือครูนกระกอสร้างสมซอมกรอนดังบานเจียตีปุ่มเนี่ยเตอร์ขนมพบแข็งนี่นั่นไงฉันยังจังบานปันแต่ใส่จีบบอนใส่จีบบาบยัยปันนั่งโยเต้ตัวเลี้ยงสักแซมปีจัดนั่งแต่มาดองจัดแบบไหนหาแต่จัดบอนจัดแบบไหนหาแต่จัดบาบไอ้นั่งเรียนนั่งปีตุ่มเนียมได้กรรมออยพอล ยังสุดาปนดังมั้งโอ้เนี่ยตัวบอลฉาหนังลางทานสู้อ่ะมันประกอบได้เนาะเนี่ยเดี๋ยวเธอบาปฉาหนังสัตว์เถื่อนรู้ก็มันประกอบได้ผู้จัดยังไม่มีการพลาดประตูเหม็นตะตัววัดหนังสัตว์กุศลเต้ต้นยีดาวเนี่ยนวัดก็มีได้ไหมเนี่ยเห็นไหมแต่เด็กน้องวัดนั่งก็สัตว์การบอลได้บ่มจังเหม็นเรื่องชลุกเนี่ยน้องวัดดอลอันยาโทดอสลายเรื่องนู้นเต้ บอลเมนเนอร์ขนมวัดบอลเมนเนอร์ขนมเตะบอลคือเนอร์ขนมเจ็ดกรุ๊ปขณียังไงไอ้ดังทาชิบะอย่างนั้นนึกตัวละสักซาอชิบะทาใส่จิตตัวบอลคือตัวมหากุศลนงจิตวิปปรากฏได้ประจำทั้งไงนั่นคือมหากุศลผมใบหนังไอ้ย้อนเมนได้เลิกปีปันดังเอไปเยอะเหมือนเมนจิเนบานเชียนบานอภิญญาบานสัมมาบัตไส ឬក៏ជារយបកុលស្អីជាបទធជននឹងបនបទធជននឹងគឺជាតួមហាកសលប្របីនឹងឯងឯមហាកសលប្របីនឹងដឹងតែអ្នករៀនទេអ្នករៀនបានដឹងហើយអត់ដែលរៀនចឹងខ្ញុំនិយាយផ្នែកបែបថាចិត្តល្អយល់ការចិត្តល្អយើងមិនយល់ថាចិត្តល្អល្មិចទៅទៀតណាចឹងបាននៅក្នុងមេរៀននឹងខនមួយមួយមួយមួយមួយបើប្រកបដោយសមម្នាស់យ៉ាងម៉េចហើយប្រកបដោយបញ្ញាយ៉ាងម៉េចហើយវាកើតឡើងមានកម្លាំងយ៉ាងម៉េចមេរៀនបច្ចៈច្បាស់ទៅយើងយល់មក นั่งชังยำเนื้อแต่เมียนบ่มนองเอาเนี่ยได้จังโยนนั่งเรียนนั่งเรียนเมียนเรียนนั่งมันสักริจเริ่มตัวตามขยำสักตัวนะเมียนเรียนเนื้อแต่เมียนเรียนให้ขยำก็โยเมียนเรียนนั่งมาอ่านวัดได้เมียนเรียนเด็กขยำทลอบไปเรียนการเอาโลกนั่งนะขยำก็เนื้อแต่โยเมียนเรียนนั่งมาอ่านวัดได้เมียนเรียนนึกขยำอ่านวัดบ้านแต่ไปเด็กขยำเนื้อจีเนี่ยบุเฮ ខ្ញុំក៏យកមកអនុវត្តតែពេលខ្ញុំសឹកនេះដែរពីព្រោះអីការខ្ញុំនៅបុកក៏ខ្ញុំបរៀនសម្រាប់តែក៏ហោះដែរហ្នឹងប្រសងក៏លោកចូលរៀនរៀនខ្លះប៉ុន្តែដោយច្រើនគឺក៏ហោះអ្នករៀនហ្នឹងហើយហើយរឿងអីដែលខ្ញុំសឹកមកហើយរៀនមេរៀនហ្នឹងខ្លួនឯងមិនបានយកមកអនុវត្តខ្លួនឯងមិនបានហ្នឹងព្រោះវាជាថ្នាំអាចត្រូវសម្រាប់មនុស្សទូទៅទាំងអស់ចឹង ระบบสกัดใดมาเวงไงถ้ากำเนิดมนุษย์คือตะแตงโดยบนบาปมันตะแตงเตบาปตะแตงแต่กำเนิดอบายสัตว์เตนะนั่งไงสกเตะภพนั่งรอบมนุษย์มวยได้หาตะเสกสกเตะภพสกเตะกระเตะนั่งปลายตะตำนาในประเดสันทินั่งสกนั่งละอการนองแทนละอคือรอบปีมนุษย์นั่งตาย คอมพลีทยังยังต่างอ๋อคันนี้การมาเชื่อมนุษย์นั่งการขนมสกเตะภพแต่ยังทลอบปัฒนาทศสมการขนมสกเตะภพจิมนุษย์นั่งก็จิสกเตะภพให้จิภพได้เมียนดำเนาละอ๋อปรัวเมียนปัญญาปาทีกรุกรอนขนมกาบำเพ็ญศึกใดละอ๋อสอบกรุบแบบอย่างบาน นั่งไงจังบันดังนะให้จังฉบับเชียงนั้นตัวเรียนเรียนไม่เรียนนั่งเมียนอดเมียนกดลอยกดกะไอเต้ในขนม YouTube นั่งเมียนเอาให้ขนมเว็บไซต์ก็เมียนได้ไม่เรียนปิดตะบงตะบงเตอร์นั่งเรียนสำหรับคลุนไอ้
sông tọ lá chim rệp xù lục rù bà chim rệp xù nhóm bát chỉ nên sát năm tỷ phí mùi rỉa nên sau cuộc hiệp lời chật bọc nhóm chọc sao khăng chập khăng mùa màu tràn cất tràn nghe những bát từng kịch lời ở đầm tao tự phơi đôi mặt đấy tự phơi sau cuộc hiệp lời chật và sao lần với lục rù bia a sai cả ta pi để phơi ao sau cuộc hiệp lời chật nắng bia ปลายปลัวเตยจะฉับมัวมาหรือฉับจกซอยตัวจัดไอ้นั่งตีมวยกระตาขังขนมกระตาขังขนมคือเปียปอนสกปรกเปียปอนหนึ่งระบบอาหารเปียปอนหนึ่งตุ่มลวบคละมันละอโดยจีสมระเหมือนบานกรุบกรอนโจเกย์มันเตียงเมาไปเวลีเพื่อเอาสกปรกเรียงกายจกซอยก็ไปปะปอดอพลอยจัดได้ฉะนั้นจึงโอนเตาเมื่อปีนัดหลังวิ่งปีระบบอาหารปีตุ่มลอบกาโจสมระระบบโอนหนึ่งไอ้เป็ดปอนดังลมหัดปราณคละไอ้มวยติดเบียเป็ดปอนดังกระตาขังกระเบียไอเมียนปัญหาดิปัญหาโนปอนดังบุคคลได้เยื่อสัตว์ปุบจมวยหรือก็เปียปอนดังกาบันโจตันนันในตึกนองผู้กบาระบอกเยื่อนั่งตามหรือแย่โซเชียลมีเดียชราอันรื้อเรื่องในเรื่องลูกชราอันเปียปอนดังอารมณ์ขังกระไรลูกคลึกเรื่องในเรื่องนู่เรื่องได้มันชีพยาวจ้ะดับหรือก็เมื่อในเรื่องได้มันบ้านชีจิมในชีการประดอลไอเมียนสกปรกเพลชัดอย่างนี้เขียนเลยคือเละขณะตูเตอร์สันตอนท้ายโอนเนี่ยสู้เมียนปัญหาไอปะพอสกปรกหรือก็ถุงรอหรือก็ปะบริยากาปิกรายอย่างน่าสัมผัสบริยากาทางกรายอย่างน่าเขียนเหมือนบานดังเตะการได้เหมือนบานดังสอบชงโชยอย่างนี้ก็อายในยัยแต่ตามเพลชัดมวยปนนอจุ่มพวกเพลชัดชัดโดยอัดถักเกิดชีวิตขนมอาการนี้ขยมต้มปัญโยบันไทม์ตลอดเอาไว้เด็กขยมพบไงมุนเคยเนี่ยคำบรรทัดโยลชราอันเกียร์ทามวยเด็กขยมพบนั่นเลยแอคเคาท์เฟซบุ๊กแซนสจีวีพีก็บองปอนอาโจตมือยังประโยชน์วิเปียปอนหนึ่งจัดนะเมียนบองโอนคำบรรมกยมตอลงานเมสเซนตามเมสเซนเจอร์มกยมตอลคละท่าอัดยลส่งไปแต่คำบรรเราเลยพอระบอกยมนั่งทายยลคละอัดคละจังประเกียธานึงเจียภาษาบาลีคือตูเรียงกับแมงสรายรังกุเฮสยังต้นเวรยังยัยจัดตั้งสังยมสันเตะโมขันเตะเมรปอนธนีที่ประพุทธิกาดำเมียนจำเรือจำรุมลึกที่บัลไลลังวิ้งตูเรียงกัมแมงเอกะจารังอะสรายรังกุเฮสยังจำทาเลเปลี่ยนติดเมงต้นเวรยังยัยจัดตั้งสังยมสันเตะโมขันเตะเมรปอนธนีไอ้ชมบานฉลายตอบตือบองโปเนี่ยสนับทาเมียนเป๊กชมหนึ่งลายจิมเรียบลายมวยมวยเนี่ยดตอัดบานยุลชมเจตารโรไปลายจะล็อกไปนามวยลายเหมือนบานจอบระบบบาเจียสไรแล้วก็เฉลียดในใหญ่คลายทาให้ได้บานเจ็บบองเลิกประเกียทานังแมวนักนองFacebook ต่อคลุนบักย้ำสารสิเจวีพียมโพกาปิใบทั้งไงมนบ่าแต่ปลายทานเนี่ยต่างลายนะหนึ่งสังรวมจัดได้เตยชงไงจีจัดตรายเตยแต่อิงมันเมียนสไรระเมียนกุเฮียอัศรัยนับสังกุเฮียคือมหาพุทธรูปบุญจิตติอัศรัยนึกเนี่ยต่างหนูอิงจะไม่รู้จะบ่มนองในเมียนึกปลายตามใบดอกจังบอกยำปลายไม่ยำปลายใช่ไหม
Rai tha chật nâng cư chìa thầm mà chết đèl trạch tư cảnh tí ngái hay chìa thầm mà chết trạch tư tệ ánh mình miên xa rầy rã à srai nơi cụ hía hay bộ côl na xâm rùm nơi chật bán bộ côl nốt nâng rùi chạ nơi ấn tệ rồi bỏ mì nâng hình phần là prai tà lọp đâm bay ở sưu rô rô miên bịa tu rèn cầm miếng tự ngái chật nâng chìa thầm mà chết tự ngái ê cả chả răng trạch tư tệ ánh à srai răng mình miên sợi rã miên cầm mình khát thay yul à sợi răng nó cứ tham mình miên sợi rã mình miên po mình miên khăn mình miên trung tri ấy năng yul cụ hề gì răng à sợi cụ hề nó sau yul đài nè chân bịa thà chất chỉ tham mà chiết trạch tự căn tì ngái mình men men này thà chất nâng bàn on đài tự sai chân bị riêng cài dương tự căn tì nà nô tề bịa thà tu rẻ hay nâng cầm mẹ nâng tì ní cứ nâng này thà đăng rương chăng ai đăng ở rộm chăng ai ưu tiêu hò thay dương kịch vì sọc nà muôi kịch vì American cứ thà chất nâng ai kịch khơi như rụp hiệp nơi American nâng dàng nà dàng này chẳng ấn á rộn ta chỉ ở rộm mẹ cứ tự sọc vào răng, cứ đòi tuổi phê lấy chân tất chất nó cứ tự đòi về thầm đòn. Vẫn là mình này thay chất nó hỏa chinh vì riêng cài tờ tế ở tế xung bay ta mà hôn vì hôn có mình khuyết chạy tì cao trở bỏ về đài. Nhưng cứ đòi sọc mà dương, dương đất đòn của vọt, dương đất đòi vọt nôm vì mình ảnh cử riêng quen một quen từ lê chạy từ một ấy chẳng cứ thật cứ từ đó nó cứ thật chặt nó lươn chẳng từ phim đây có thay dương cực bị bởi chăn bởi tất nó từ đó bởi chăn bởi tất bạn đã chẳng đó là nông này thật cực đỏ mình mến từ đỏ lê chẳng á bị lươn chẳng ấy chẳng ai chẳng bởi vài anh chẳng ai khi mình ấy chẳng ai chẳng chật đấy công tham mê xil Corea kháng chương rồi có missile America ấy cứ tham bắn mình ngay mà nó chặt đấy chặt nó bắn từ đó chăn phim tụ bay kê chi avaka yên avaka từ căn than bị chăn nó có từ rọp khai đấy mà đó vẫn là bị chặt bị cướp nó plup từ đó than bị chăn bằng chặt này nhé trong đây nè chẳng bao mình miên sẽ tệ chỉ khương cường không cường tế chặt này cứ thao việc trách tư tập về với nông ai mình men tới sầm rạp nẹt xuôi nương tề hay e cạ chở rắn nòng này thà trạch tư tại ai nòng tí ní cứ thà chặt tụ bay miền bảy sập bầm buôn đuông đòi sừng khai bự co mà rồi mà phay mũi buôn đuông đòi tui sda rứ thà ạ của sao là chặt nơi nòng chặt bột thôi chôn chơi nương miền đập pi đuông mà hai của sao bầm bay ấy nấc chất tưởng ơn nâng cư mình ai cao sọp bê lạc nha nâng không khả nạ tài mùi thề nè xong bay tài lô phẹ mô lì chất bẩm bay đuông ấy chắc viêm mến bê lô phẹ cao nâng việc cao mặt đoan tèng bẩm bay đuông nâng có ọt đài cư việc cao mặt đoan mùi mặt đoan mùi mặt đoan mùi chắc nghe nè nè nữ thà nâng không ca mà bị thay để miên chịa bẩn nẹ đó từ vùng phân khả nạy nâng có vùng mến cao mặt đón vùng phân khả nạy nóng tới cứ cao mặt đón tại mùi khả nạy riêng khả nền chẳng nâng à nâng trong này thà chất để trạch tư thả anh dô phía bọt thật xa máu cứ miền phì chẩm nói cứ tìm mũi chìa ca xâm đại đó ca ca nâng ca rồi lột tớ này này niềm mà thua đó lươn rồi hát nâng à vùng mến chất khả nạ môn nâng vì màu cao mà đoàn tiết ấy tới đòi ở sáy và cháy nâng chất ta nhăn ở cao và to chân ta nâng nây mì giang tiết xung bây tài chất dương mà nè ai nè miên và phê trao miên chất là ô miên chất ở cọ miên của xoal miên ạ của xoal miên kê để gia miên vị bạ nâng có với mình đai ban cao chỉ mũi khả nê sô khả nê ấy đài hay dương tự tiêm tiê ấy chất đà nâu nông nẹ đà tây ôi mùi dô chất dương nó xong bây giờ chặt dưỡng nó bị một dụng khả nếp hoàng bởi dụng khả nếp bởi chặt nó bị chạy dụng khả nếp chặt dưỡng nó của sao lại của sao bị bạc kê thì giá nó bị chạy dụng khả nếp nó bị mình cao đã rộng bạc thực chặt chân tế vì mình cao rừng mô mạng lưng tế móc bị mình dụng khả nếp về nông hỏi nâng này
việc cài bị bị chạy riêng riêng luôn ê cả chở răng việc cài mui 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 mình đây thằng việc cài bị chạy riêng riêng luôn thế nè ngay sợi răng mình chỉ bảo bà bây giờ thế anh cứ về mình miền po mình miền ruộng riêng mình miền sạt hàn ai cụ hề gì giang cứ sợi này không mà phù thủy mình đây thằng việc sợi này vật thọ là bảo viên này không cam mà về chở đã phù nắng cứ thờ sợi vật thọ kiểu sai cứ hạ thời gian vật thọ chỉ tu ruộng á này chặt này không cà mau về cho đại phùng nít bao mình miền rùa sài tế từ việc cả làng ở bà này cà này vô đo cả lại nắng cơ đầm bấy cầm chặt băng là sạch sạch tệ tật thệ đài vô thầm miền bình lưng miền bình nhiên ấy tàu tư bị cài tật tê chân tới nắng cứ đầm bấy cầm chặt băng là tật thệ môi hà thật sạch sạch tạ tật thệ nắng thì pro tàu thầm miền vật thọ chỉ thị ở sài từ cả làng bàn này ai việc cả lắng à sai bị chạy rồi bảo vệ ai kia thà ní bên nè riêng là bị thấm cứ vô tới là o nè đáp thêm vậy tập bản năng vô lại nè riêng là bị thấm chặt chẽ tới sạc nè chặt tới sạc rồi nó đáp tới vô là hay bài thêm về vô lấy trả anh thì để nè bị pro chặt năng chỉ anata nata năng cứ thay chỉ rồi bảo mình tăng nơi không ẩm na chỉ rồi bảo là na thì việc cao bị bị chạy riêng riêng luôn về ai việc tự chơi dạng nè sải cả sải rươi rươi cả rươi rươi là bỏ chết nó bật hai cột sao là chết nó việc cao rươi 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 việc nghe năng ao ở cả cột sao là chết nó cả đấy bao bọc cô xong chết khăn cào rươi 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 việc nghe năng ao ở chết khăn nó việc cao là việc cao bị chạy to to nên chẳng ai đang mà cần nạt cào mà bỏ ông ta thay dây chết tăng san như mấy san thế dây chết tăng san như mấy san thế nà na sừng ruộng chặt bán một khăn tại mè rập bòn thần nè nà nương nừng ruồi rập đỏ nơi ăn tẹt rập bò mè ai dừng trật đằng thần nè đã sừng ruộng chặt bán bật bọc cọt nó cứ bật khay na sọp tại dừng nực nông lệ cả nà riêng chẳng á vẫn bật khay na sọp dừng trật đằng thà tư tập bị bật thôi chôn đai nằng dừng cùng kết thấu à nâng về rương bọc bật khay na sọp vậy nó dừng bài tê này bật khay na sọp cứ việt vì chấp đam bị riêng sừng ruộng tích tích tư năng ảnh này hay ca sừng ruộng chặt khăn tin ấy cứ sừng ruộng chạ bạc này nông bật thiền buồn nó cứ mình thuê bạc tật đái lẹ bạc chá mình thuê bạc thầm mày không đây chẳng á lẹ bạc chá mình thuê bạc thầm mày không đây thầm mấy đôi chỉ dùng thọp thơ sự cái đây ở cọ được được thàm và tam ca giữa cam thọp sầm lạp thọp biên biên kê ấy chăng dùng lẻ nằng lẻ chụp thơ nằng tam pleo với chan thọp của mát ca tiên chê bị trao nhung chạ cho ấy chăng dùng lẻ nằng để dùng thọp thơ nó hà tần lẻ bạp chả pleo chật với cứ thật thọp của đông cung cuôn thọp chuyển nén kê ngày dùng đăng thà nằng chạ của sáu lẻ nằng nó hà tần lẻ bạp chả hay mình nhàng bạc mày ở cá cứ tha bạc tam ca giờ cam nát để dân mình thọp thơ vâng là chất nó bị kết trong thơ tại vì muốn nó đai thơ đây hay chất nó bị kết trong thơ và dục thơ mấy ông phơ thơ mày mùi nà tiết đại trì ông phơ bạc tam phơ cài nó cứ mình thơ bị sầm đây nó cứ tha vì muốn đai như vậy bị ạc rõ nó bên nào dân nó khơi bị thơ mấy để trong giấy bắt đầu tại tại bị ạc rõ nè chẳng dừng ở phở ở thay năng tiệt nè chất cầm nứt chân đá mình thọp cất à cọn chẳng ấy vì muốn vẫn là cất khơi cầm nứt à cọ thay có mình cất chân tiệt năng để không này thả lẹ bạp chá mình phở bạp thay chẳng dù dù vì mình à có sao thòi từ thòi từ thòi tới rồi hốt đó ó à có sao năng mua thả nhẹ sừng ruộng chặt bàn nhẹ sừng ruộng chặt bàn năng bàn phep chia bậc khay nà sọp nâng chẳng một con tệ mê rập con tệ này nâng rúa cha ăn tệ rồi bỏ mê nâng mê nâng ní cứ ăn tệ rồi bỏ mê nâng tí ní miền bầy tí môi miền cám miền vị bá hay nâng kỳ lẻ vọt đạ bầy á ná miền cám ở vọt đạ vị bá của vọt đạ đại cám ở vọt đạ nâng vị bá của vọt đạ bị chết ở vô tập bát đại sao miền kỳ lại sự vọt đạ chẳng bơ cà na bồ câu nâng sừng ruộng chặt bàn rồi hô đào về lại miền bà hỡi về ở miền kỳ lạ đào ở miền kỳ lạ về lại miền cảm à
đó lên miền cắm bên lên miền bị bả cái đấy chẳng miền nó rồi lên khởi bị bướu ở chiết ở cẩm nát bàn đo nở phep chiết bẹ khay na sấp bả lại nở biến tới tẹt miền để ao dương phơi cam đầm bay cả nông phộp nó lên miền thèm đỏ năng chẳng nếu chẳng bay tí chia sải bị nẹt số để xa xôi bị rừng chặt năng chặt năng về chia thom mà chia mình nghe tuôn miền bàn tế và bàn tay ba bộ cô na sừng rùm chặt bán mình trăm tệ ỏi bắt chập mùa mong cái đau cả hai ấy bận năng ấy bây giờ khơi và thôi năng khẩn là thôi ở chặt năng sủa chiêng môn ở cất năng sâu khăn chớn năng mình toàn vô đầm lại thôi mình tên thế thôi năng cứ thầm miền đầm lại rồi hốt ở dân ruồi phật tục ấy nọ ai chia sầm nón po rồi bọc nhóm cứ thà đầm bay tuôn miền chặt ọp rùm chặt năng rồi có phơ ở chặt năng miền lùm năng ấy dạng nào nó vì thi xa đại kỳ chạy đồng lệnh miền tràn hồi phần tay vì thi xa tổng ổn nút nhung khỏi là khơi tha đôi ở dân ngợp á ngợp tí máu ngợp ọt thỏa ngày ngợp ấy bàn mà sử tú dân rồi chớn sòi mình tổ quỳnh đôi thăm miền dân ngợp á ủy thay dân cùi tôn á tôn chớn á đọc bê cái lợt tức chặt dân cái miền vì thi xa chân đi thổ dân mẹ cả lăng chất anh chanh thổ dân nâng empowering đi tha phổi miền power phổi miền energy nỉ dây tầm bay chụp chay say say nắng ngợ lợn dân làng à lợn đòn dân ngợp láng dân ngợp ọt phọt á đòi dân ngợp ọt phọt tới dân nồng còn trường á bị tôi có bà nâng à bị đàn khẳng lờ su tha nẹ đại phổi dân push láng rô cả lại ở dân cho tròn ọt khớ nhá tụi bay dân ban ngợp ban mạnh tay hai cả đời tại bây giờ ngớp ọt phót tế tích tôi rồi chân tôi về nhỉ chẳng bao bốn rô ca lợt tức chất trâm tay chỉ bị thua ở chất nông miên cả lăng rồi có thua ở miên commitment thua ấy xây tàn tích trọt màu bình tàn tích trọt màu bình à pro chô ở trọng chẳng bao bàn chỉ krao chô cứ chô ở trọng khăn ông tí ní nhóm xâm đau đo sẽ chạy thua tay mà đòn cả nay dương stress tôi rô sẽ chạy thua ở khởi túc khởi hẹt nó mới ca túc khởi tí rùm lốt túc khởi pleasure đập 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 tiệt đầm bay tiệt đầm lột tóc nút cướp chụp ca chua tròn vì ắt sòi màu vàng đây còn đây mày liên lớp thực chất chẳng lại trong khởi từ lớp thực chất ở dưới ngớp ta mà dừng tích vậy ngớp hơi chân tư du tuần tụi mày nhá khởi nhá đôi giờ tôm bay tập body sát cả đầu trong mình dây được đo ngày tết và nó trong khởi chỉ là tập hoa để đạp trong bị môn trào đá nè bạn ở prom riên ở chỗ tổ đo bẹt đồn thua mình này là chỗ ở trăng đó chỗ ở trăng nó phía dịch đây sóc nó khang khéo đó phía dịch đây sóc nó khang khéo cho lăng nó ta xong sóc bị cao ta đá nó mình này là chỗ luôn này ở trăng đó chỗ ở trăng tích xong chân tổ với nhé chứ mà chúng ta thật bạp thà ở sạp thô ở làng thân ạ ở riên ở dùl bây giờ vậy đại bảo ông phở riên bất bật cọt tự miên khu này chỉ tìm bằng chẳng á nâng ngày nhóm kết tháp ôn xong tờ lá riêng bàn để sạch nằm tì bì hỏi bà có tiệt lọc ăn chân lọc chụp cừu sạch ra trà ấy chân rồi có ăn sập hơi rồi có mơ documentary ấy lọ chân còn đây mơ chưa hay đấy bàn dương miên cả lãng chất tầm plen plen vì bà dương tờ ca tế vì thi xa để lực tực chật vì thế sao đã chấm rung ở vì miền cả làng chật tại ọt miền vì thế sao ở dân khăn đôi khuôn ái nhá nè hay khăn đôi khuôn ái tôi bán tôi là khinh thô cao bị bạch cháy ai đầm bay chiên tôi khinh thô cao bị bạch cháy cứ miền tờ riêng bút đầu về chân nạ thế ai côn sao đây tờ riêng bút đầu về chân nạ dù lưng cứ bỏ ra mà tờ thô nâng ai đại mê riêng nó miền ở hai nơi nông YouTube nơi nông website bọc chung gần ác chung rồi có riêng cho mỗi crew đợt tay của bạn đấy ôi tay tầm rong chùm phố bò ra mặt thua bọn to từ tiết sai là sai là vật tây bếp sai là vật tây
chim niệm xua lục rù pi chim ngay chim sum xua lục rù thật ta ca bẩm pin của sol thằng ơ đời chất mà hà của sol hai prathna ban được biến ta ai ban đôi bẩm non tế ba mình ban prathibat sẽ chạ thua dây rôm tới vi ca vô đằng ba mình vô trâu tế tu prathna yang mấy có về đó vi ca vô đằng tại vô đăng hái với tự chăm cả lại nhé, tại vô mình trớ với tự khó cả lại nhé, bật nam mày cả đôi, ưu tiên họ đôi chia, dừng bật làn từ tì nà mùi chẳng á, mình sầm khăn thời dừng chăm bật nà đi, mình sầm khăn thời dừng bật nà chăm ở đo bật nà đi, sầm khăn thời dừng score cả lại nó ngõ, để cả lại dừng chăm tư đúng á, dừng score là ngõ. Ất tờ rè thì dương bàn màu nó bị trâu ở ớt. Anh đúng là được xâm khăn mên tên. Vì ớt xâm khăn là khiêm chong tâu nông. Ê, chong chong ấy, bà nó xâm khăn score plow tâu ở ớt, score bị thi xác tâu ở ớt. Nhưng hai bàn chỉ khiêm tay anh ta ôi anh nó xa thà cùng toàn chong thơ ấy. Đăng sân. Đăng sân. Sẽ chạy thô nó cái đó. Đăng về sân, cùng toàn hồ tụ đo về nó. Đăng sân. Chân bật đăng của ông phép mà hai ta bị miền bay lùm đạp nó thật start bị bạ rì nhạt. Cứ chạp bật đăng bị riêng. Đờ riêng bật đăng thật bạ để bạt là mạch. Này này. Bởi dân ọt từng đăng tha nập biên nâng chỉ xảy phong đã cô đau khó bạ rạ. Tôi vô thật nập biên nâng chỉ than chia cả lành sọc cả lành ấy chạy hình chọc vậy chân á này. Ai đòi vô thân là biên chứ cả lại anh xong trên cháu viên bà cao anh toàn là hà bà thân chọn bán á bà thân chọn bán thật bên là biên nâng xong chê xong cho đòi vô xong cả sau mà nó từ nơi không nâng tiết anh chẳng ca toàn là hà ai đó là nập biên chứ mua thảo ơ toàn là hà ai vô vô toàn là hà tôi rô nập biên rô mấy khơi nập biên mà tôi lẹ toàn là hà ai khả năng nực nập biên chọn đó mà ai vô nộp tiền nó được chọn bàn nộp tiền, vô tuần là ha từ vô nộp tiền mạch bàn, chân tao từ vô quân đại ca mui mui, xăm công bình nhạt, công bình nhạt, lương bình nhạt nó cứ thả, chân từ đó cái pool phân đông môn phê từ đó chơi phân đông nó họ ngày nó hiểm khơi ca bạn để bạt xây nó cả đôi, ôi riêng tam lầm đạp nó chọn, chọn gấp cho nộp tiền là món ế bà tao ban là món hiếm mình khót ấy tao bên ban tao bên ban này trong khói nâng họ dơ nó nâng tao tao tam step bảo vệ tao để understand tao để yul này ngài nhưng khởi tới sẽ chạ thó tìm mối cứ tục ở sẽ chạ hot score tục phong dương bật na vô tục họ là ngay hay ai tôi khơi hai đứa nó mày cào tục mày huối nhé ai sọc bò dương nó bật na đôi tầm này toàn là há hay đợt toàn là há nó chỉ pleo cào tục ai ở đây giờ mẹ ông bấm bấy cứ chênh vì toàn là há nó ai để chênh vì toàn là há ban đập tiền dầm đài luôn chênh ban huối chẳng bàn tha chứ muốn được biên cả đôi chứ muốn bôn cả đôi dương ọt dô tế phá biệt mà mát tới tha chẳng bọc tình nạ nom thơ bôn nâng kìm bạch tha nom dương tờ thơ bạp ấy kì dựa bôn dương mà đạn thù lùm phật bôn chô tích ban tích chô chờn ban chờn dương tờ bôn dương nè tôi thưa không nên trên đây ấy khéo pi a này xong đăng nồi nà luôn thế nè trên đây lôi cá nè nom à thế này bầm bàn phao phải giói kìm nghe nom dương phơi thế à phải thi nó không phần ta đọc về vô pịa bôn nhưng mà đạp bị mục vậy là anh cao rồi bon ta khôi bịa bon năng từ tiệt
chừng sờ rộp máu mình sẽ đây bật tàu hội tế làm lực đạt tương tha với ca ớt bị ca vô trời thường thế nó bèl đài rìa đồ miên vực hiệp bảo ông trả đăng phía máu bảo ông miên hào tự bạc để bắt xây cứ môn hình dây ỏi đăng dương vì chết ta rùm lôn à ca đăng nâng ạ rùm lôn à ca vô lưng chong tụt thơ ở bị ban chết chong tụt thơ ở ban chết thắt đầm nào tự căn vực hiệp mày hướng chong này cứ vô lưng chứ đầm nào bỏ bình nha ọt mình tầm nào chọn nè à tầm nào chọn nó cứ tầm nào chọp chọn ấy chọp nâng chọn nập biên chọp nập biên nâng à mấy bằng khi ông thay chọn nập biên chọp nập biên nâng ưu tiêu hoa đôi cả phẩm màn cho nam môn cả khi ông tầm tàu bộ sản lưu là bầy thì chỉ xung phâu trái lẽ tư nập biên ừ, cho mua máu mà nè đôi pram bòn ri lê chân tư cứ miên kìm nôn cũng nọt kê đó bê chết ọt mình tên hết ủa là nó so cả lại tới dây lăng thay lăng mà mơn lăng phải mơn cái miếng này chmua nó cho chi sầm bầu trai lệ tên là tiền cho ấy cho nó là phò ba nó cho là toàn là hà nó miền miền tên là tiền nè rồi đầm nào tên là tiền miền đầm nào chọn để miền đầm nào chọn để cứ đầm nào cắt chọn cắt toàn là hà nó cứ đầm nào yul đầm nào bình nha hay đầm bay ở bình nhà với cả làng bán với trâu ca patient trâu ca ót mốt với trâu ca khăn tay với trâu ca bằng ác đầm na à chọn nó ngay riêng tới riêng bộ phút thì ca môi môi ở yul hay đòi yul tới đầm na bình nhà với cả làng xuôi mình say tụi bay một toàn đòn là tiền ấy có bên miền phía từ nóc sóc xuống nông chặt đòi dương mình tè xả nâng ruộng nâu chỉ môi nâng sập hiệp thom mà đa rồi bỏ thom mà chiên nâng bàn thế nhé ấy đó bây giờ mình vô đi vào phố đi cá đặt ta chọn tới ôi hiến vua hiến hiến là bị thâm vua khinh khả tầm nào toàn hà bị tụ to chẳng ấy vua vua hiến nó nghe đó đấy anh tụ bạn để bạn play đó đó lắm không ấy cũng nghe mẹ à để bạn vô vô khơi được mọi khơi được play dây đại thương chắc hiến say tiếc cả đặt cô đau từ bốn rương được pin rương ấy nó đấy rồi dù dù là vơ là về thì chong này chong nó khơi này khơi nó rồi dù à bị bác sở nụ bạc cái lái nó mất vơ thô để khơi thế nhé anh đang mau bị ấy mau bị thì chong ta bàn đập biến chong bàn đập chmua nó đòi đòi bỏng cao cầm nứt luôn ai thật đòn đập biến anh bàn sọc ai ừ vậy tao chỉ chong tao ấy ọt prom riêng ở khơi thô ọt luôn này nó bê để bò tao nập biến cứ trăng để khơi thao bị ọt luôn đúng này vì ọt miên vì ở miền là na về miền tật thiệt về miền tật rùa về miền tật chết tật sắc về miền tật chết nó nghe thiệt mùi mùi vẻ say kia bật đất chạm kia cho lang nó tập vấn nó em đang trâu tơ rồi na rôm khluôn nó anh khluôn nó về tôi là miền instruction bị bỏ ong màu tôi là miền ca này nằm bị nẹt tra đằng màu rước qua prayer hon chỉ riêng cho bong dương môn môn máu lục bàn chạy ong thô ấy ở vì dương căn để riêng chập chè dương tử vẫn đọc bê tam là chóng luôn cà riêng anh chóng trả chạm tầm mai dương đi mến mai trả chạm tê tầm mai trả dù rùa mình mến chứ tầm mai toàn bà bụt tê cứ tầm mai kroi bà bụt dù ai chân mình chóng riêng có một bán này đừng chân chúng ai chạy bán thà bạch mình bạch bọt để bạch ấy không nây thà bọt để bạch không cầm nật dơ nữa bộ phút mên tờ ôi bọt để bạch sấy à lâu ưu tiêu hò đôi bê là bọn ông trả đăng hay bọn ông mô dùm đánh thò mà chạy cặp bọn bạch tình ạ sốt bạch bánh dơ vực kì cả nà bọn ông bàn bạch à nà nốt sơ tê sơ thò mê sơ chạy không ưu tập bạch tình nhiên năng ưu tập bạch tình bạch nha ưu tập bạch tình vị trí ưu tập bạch tình à lao có ưu tập bạch tình mân nhiên cát lang hai bảy nhà cát lang hai bảy lư plư xoang cát lang hai đo tật tha cốt đai pì môn tật tha cốt đai lư nan dây tê anh nút sợi tê sợi thòm mày sợ nông thô tầng lái đúng không ạ tật tha cốt đai lư bên nan dây tê thản ní hả chỉ tục ở sự chả hoặc đai lư nan dây tê pì môn mong đai lư tê ta tục ở sự chả nông sấy bên chia để tục chia tục chia thị tục ấy là hô từ giam bạch chăng là lẽ bạch tệ tam bạch tục khăng áp bạch dây hay bạch vô cô tục khảo là hô đứng bạch là bạch chỉ ti sẽ lanh chu là bạch mình chỉ ti bên chân ấy ấy nâng dây tam lẽ cả nạp sâu nâng hay trong cõi sang khát tên là bàn chỗ ba tên là khăn thiết tục khả
sở rộng máu cứ tha ủ ba tiên là khăn ca và khăn mom nó không rụp và khăn bên đây khăn sửa nhà khăn sang khăn là khăn vì như là khăn đấy cứ chỉ tục thì môn ăn đa nàng dây chăng này tục rụt này tục rụt nó hồi này này nó tên là nè à tục nó không nè ạc mẹ nàng dây tê chẳng phụ bố chất cầm nất nè sẽ đạp nó mò bị cha là nà rương tục năng tê ăn mẹ mò ai bà đề bàn sẽ tê nè dương bị chọc ngọp tên rương bịa bà đề bàn nó ngỏ ngay thấu mẹ cứ buồn chết buồn cho mà bà bột bà ông tự điệp bị thi bà đề bàn ông rô khơi nhá hơi sẽ chạy thôi nâng bà ông rô khơi nhá hơi bà ông dùng bà bà đòi ăn mẹ lẹ liêm ấy tê tê ấy đó là bê bà dô bị khẩu tăng lai ở khơi thà nâng chỉ tục mến ai bạn bảo bạn nên là tục nên bị cà ruồi che nó bị khó nè anh ấy bị mua là hạt này tục năng nè ở đây chỉ mua là hạt bỏ phía cứ tan là ha à miếng cam mà tan là ha bảo vệ tan là ha bị bảo vệ tan là ha nữa từng bay năng ai cứ chỉ mua là hạt nằm ở cà tục đập bị còn năng nè này nông lộng này mền miên tật tục tây miên sọc đài คือนเปียนอันนั้นก็อานนุสเตสทอมเมสอได้ក្នុងធម៌ទាំងឡាយតថាគតម្ដាយលឺណានយាយទេវិមុនមកអត់ទេប៉ុន្តែនៅពេលដែលបញ្ញាកើតឡើងញាណកើតឡើងដល់តថាគតក៏តថាគតធ្វើឲ្យជាក់ច្បាស់នៅព្រះនិព្វាននោះឯងអញ្ចឹងវាខកបងអូនចិត្តស្ដាប់ទៅស្អីនិព្វានស្ដាប់ព្រះអង្គនិយាយអឺឲ្យដល់យល់ពីអត្តន័យនៃនិព្វានហ្នឹងហើយបើបងថាវាមិនមែនឯងឯងប្រកាសឡើងទេអានឹងវាមានផ្លូវរបស់វា คืออริยเมฆประกอบด้วยองค์ 8 มีสัมมาทิฏฐิคือยลตรึซึ่งคาลเอายลตรึนะยลตรึให้ដើម្បីยลตรึคือสดับตรึเรียนตรึพิจารณาตรึนั้นนะบ่อาจมีสดับตรึเวกาดสัมมาทิฏฐิมาวินาโดยปัญจวัคคีย์จังบ่มันสดับพระองค์นิยายตรึเปนั้นเด้สัมมาทิฏฐินั้นเวอากาศเด้ต่อตาปัตตเมฆนั้นกาดឡើងรวยเด้บ่สดับมันตรึพิจารณามันตรึ យើងងងាយចិត្តចង់ទៅធ្វើ founder ព្រះអង្គជា founder រួចហើយនឹងហើយព្រះអង្គយកមកប្រាប់រូបមន្តនោះតិចអត់មានលក្ខអីបន្តិចតែយើងចង់ទៅរកតម្លៃងឹតរយណាឃើញធោះបិទនេះទៅរយណាឃើញធោះថាអត់ទេព្រះអង្គហៅឃើញហើយព្រះអង្គយកមកប្រាប់ហើយអត់មានលក្ខឯបបិនក្បាលចៃទេដែលថាសច្ចៈធោះសច្ចៈធោះព្រះឯណាដែលលក្ខបិនក្បាលចៃ មានលទ្ធិសាសនាខ្លះទោះតែចូលទៅបង្កេបរៀនអីចឹងចុះអត់ទេពុទ្ធបើកបរហាញនៅកដាលវាលឆេងប៉ុន្តែយើងដើរអត់តាមអំណាចតន់អត់តាមអំណាចបញ្ញាដោយមានសេចក្តីអត់ធ្មត់នេះជាកម្លាំងផេសិនតិរៀនឲ្យយល់ពិចារណាឲ្យយល់ពេលព្រះអង្គនឹងទីអត់អញ្ចឹងទៅសម្លេចធោះវិញខ្ជិលស្ដាប់ណាស់ខ្ជិលរៀនណាពាក្យព្រះអីក៏ដោយខ្ជិលអញស្ដាប់តែគ្រូអញ ទៅទៅគ្រូអញបរៀនចេះអត់ទាំងខ្វល់ថាព្រះនិយាយថាម៉េចទេអត់ខ្ញុំធ្លាប់និយាយជាមួយអ្នកបដិបត្តិមួយនិយាយមកយប់ចុះឡើងចុះឡើងថាគ្រូគាត់ថាអញ្ចឹងគ្រូគាត់ថាអញ្ចឹងអេអាត្មាចង់ដឹងថាពុទ្ធនិយាយថាម៉េចអាតឹងហ្នឹងកាលហ្នឹងខ្ញុំនៅលោកក៏តែគាត់ដែររៀនអាហ្នឹងគាត់ដឹងតែគ្រូគាត់ប្រាប់ថាត្រូវធ្វើអញ្ចេះត្រូវធ្វើអញ្ចឹងឃើញទេហ្នឹងហើយដើរតាមអំណាចតណ្ហាមិនដើរតាម មេគាបញ្ញាដែលបញ្ញានោះត្រូវមានសទ្ធាចំពោះការត្រាស់ដឹងរបស់ពុទ្ធនឹងជាខាងដើមអានឹងដែលព្រះអង្គត្រាស់ដឹងហើយព្រះអង្គថាធ្វើនៃព្រះនិព្វានបើកហើយសត្វដែលមានសោតៈនេះជាជឿបញ្ចេញនៅដៃគឺសទ្ធាមកចុះសទ្ធាអីសទ្ធាធំផុតគឺសទ្ធាជឿលើការត្រាស់ដឹងរបស់ព្រះអង្គទោះឡើយមានសទ្ធាជឿលើការត្រាស់ដឹងរបស់ព្រះអង្គបានយើងដាក់ទៅជាដាក់កាយដាក់ចិត្តស្ដាប់ព្រះអង្គសិក្សាពាក្យព្រះអង្គមានទំនុកចិត្តលើព្រ
lơ crew page tăng là tha chào bảo ông cả bàn này anh mấy bạn xem thay nhưng chào bảo ông nó cứ mình riêng bịa bảo ông đúng không trong đây mình riêng bịa bảo ông cứ chào bảo ông anh đúng đừng chẳng vẫn nắng nhưng vậy tới hạn đôi chỉ lang sờ lên tích vàng thêm con sờ cọt muôn thà bộ bột tham yên tôi hai upi na một thưa sậy cáu bị ca tôi bẩn yol ở yol nước tề u tê hò tê hò tích tới thà đôi đôi rương mùi ấy lâu tê hò thà mà nú ắt con pu hà xê được bự còn không ai chứ đôi con mà nú đê
ọt đắng xẹp là pu hà xê là pư cổ phong tập bao vệ chắc chắn là nâng định lụa chắc nhưng thơm ấy nhưng nó bây giờ ngày tàu quay pu nó có quay mình đò pu nó cổ phong là bao vệ hồ chắc mà nâng nâng ai mà nâng nó cổ phong tập định lụa thơm ấy cứ mình ta sài prap nâng à sài prap thật pu sài prap ở bây giờ pu chắc ngọp ở lâu hơi sài sài to là mấy sài to là mà nâng nâng phải nhẹ bàn về ruột bị cướp pu chắc nâng ai bà con mình phải nhẹ tay là mày tìm phát buộc chắc nữa à buộc nó cứ tua cái lại bọc luôn ai nâng tua màu hạ về chia để bật băng luôn ai nâng đây phải put hạ đôi chỉ nẹ bao sải phẹp kê chăng chăng bàn sực ở đây priệp mùi tiết thà sạt lộ dương nâng và thoát trốn sơ tần nẹ lụa lụa nó không mông lụa định lụa mền lụa đầu ấy định lộ nó không mông hay nó không mông hay không te đại cầm bông phơi chạy tiệt thật chuôn giấc nữa nghe điểm chẳng nơi không mông không te đại cầm bông phơi chạy tiệt tu te cứ tu ắt tập hiệp riêng cái này tu mông đại crop nâng cứ đôi chè ạ vị chi tu phơi che cứ dực đây on tài từng lái để máu pi ba bật thô không chết rồi có chế chia thị máu rồi nè nưng hay bảo ông bên mấy cứ nẹt đa cu chuông cu rắc keng thập phơi che hơi bị nhà bà ruột phơi che hơi bị nhà bà ruột chăng tập bắn không có bút nó tập bắn không chăng rồi khuôn bàn tân nè thà rồi khuôn bàn mình nẹt chạp nhẹ nong chính vì tân nong hay ao có bút được thôi ấy ở lơ năng ắt tê chẳng á, bộ phốt tớ thơ ấy lớn năng ọt đấy cứ đá cua cao buông kê oi nhẹ phì mông năng ấy này chứ mô của bà sợ nguồn trên miền xâm nổ chứ mà điệp xô lục rù bì châm ngài chứ mà điệp xô lục rù bần mạng thang ngày muốn nơi phùm nơi chết phùm khá nhóm miền đàm chê chinh trời dông bàm bì nẹ phùm bàn nòm khá nia tư cổ rộp bồ chí phục tức phục đầy nhóm khởi nhau ấy bất mình đang trơ nì dây bà nạp tờ bộ gọt pha giảng mạch. Xong bay mà nô nơi chật khá nhóm có gọt chứ chẳng đài. Nhóm đăng xong nô nê lục rù lọp lợt làng mốc chỉ tràn mọc hai tạc nhóm chẳng ở lục rù dọc mọc rùm lực bà đoàn tiết. Xong ọ cun lục rù. Bạn ọ cun là bà sọ xuân chín để bàn lực pratica chia sẻ màu đầm bay chia thầm tiền chia ca bất tử sát lục dương rùm tang mà nô dương phong đài nâng mình miền nẹ na chong thưa tục ở khuôn ai tề hơi đồng ca sầm rạch chất thưa ở vây nề mùi nề mùi chưa ở vây nề mùi nâng cứ chênh phí cầm nịch cực thả trời mình ọt cực đê cực đê cực thả năng trời tiền đầy khóc năng gạo đòi chẳng nô bê đê xâm rạch chất phơ ấy mùi nâng cứ cực thả trời rư khó thả vi mình ấy rư khó chi âm bơ đê xóm năng thơ đôi xôm bay tê trái đê vi xâm ra chất xì nuôi để chọp nâng phai sân tuyết nâng có việc cực tham ảnh ấy đấy mà việc xì đúng không? Vì bê là việc xâm ra chất từ xì phai sân tuyết nâng á cứ mau bì mơ nghiêng sân tuyết mình khơi hay khơi trầm tại nối hay khơi tại an để xong cứ hiệp ngành bì xà tại bản nâng có việc hàm tử nhé chẳng bờ xu thả tất trái nâng về làm mách
bạn tự xì phái sân tù chẳng vì mình đăng thay khả nông nâng chỉ phái sân tù chả rứ thay mèn vì mình đăng mèn chẳng á việc đăng nghe bởi vì đăng thay cổ thân ạ vì ạc xì tên chẳng bàn khả nhóm đăng thay nâng sử dụng chôn ạ bọt tạm bằng tạm ấy nâng nè sử dụng sài sử dụng bằng ấy đăng bì ca thơ này sạt chong sân tui bê tực lang mau tực chân đoan mau nâng đào rê sân tui nhóm có thlop đài và thay dương rê sân tui rộp rồi mai chân tớ để mà mai lại mùi chân tớ cả lại nà đài mình thlop chong sân tui trầy về đăng về đăng sọ vì xì tràn chuộp tràn vẫn là bởi chong tầm mặt đoan bị đoan hái trầy nó tới tràn nó mọt phliệt cái hà trầy phliệt nâng lốt bling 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 bình nâng tới về ọt xì hạ đôi chữ thầm việc à khá vì chuộp sự tui tớ vì vừa rơ tật đỏ chẳng tới việc đạch tù bình chẳng tới hạ đôi bị prap khả nìa chẳng ọt tế ọt sâu miên chuộp thì đây đó là khan chong cả lấy nâng cả là khai chẳng tới mà chong tới chuộp thì đây trầy mà tới đây vì phliệt chứ vì phliệt nâng bên tay nấu bê đã xâm ra chất xí nâng cư việc khơi tại chẳng anh nhỉ chẳng ủ tí hoa đôi chìa bà sọ nguồn chân lực làng máu nhằm đăng thà bà sọ bàn dù hai rương nâng bần tay xâm rập nẹ tâu cổ rụp nâng có chẳng anh chẳng đấy chẳng anh nâng à rộm nâng á nông ca để cực đòi tật thể nâng cực thà bộ cót chìa miên ấy bị xe bộ cót chìa miên mà hất tờ rất bộ cót chìa ai miền ai mà giang đầy chui ở cọt bàn xì cái đầy sọc chẳng á cầm nứt đầy bị bột xong đầy tịch thẻ nó việc tụ bánh ở cận chẳng tầm mỏng nè ngày mình thấy bờ lư tần tích đọt tật tịch thẻ nó chênh tần tích ở sân nào ấy phải đòi thế nhé nè ngày rương việc đọt rê việc đọt bay chỉ pi chỉ bay nó cứ việc lẽ cả nè khóc pro cả đây bỏ thò mà chết đôi mà nửa dương chẳng á đôi dân đòi mong miền mà rèm prê chạy vẫn tìm phát dư tư cắt chính nhưng dân miền tục nè tâm bất tạc khó lẽ cả nạ thòm mà chiên hát vì tao chỉ rương chẳng rai vì tao chỉ rương bảo bạ vinh tê mình tên tao à chẳng á còn tại tờ tịch thệ nâng về châu máu vì tao chỉ kịch thà rương nâng bị xẻ rương nâng cu tại chạp ở rộm mình chạy cho tờ bình nâng chẳng mà bị ấy thà màu về miền cường khai nền nâng cường chăng anh nền nâng nồi nâu nâng chẳng á tật thể nó vừa cao chỉ mùi lô phẹ mùi lịch chất tật thể cả tạ xăm và giọt cái nhé chẳng về miền thiệt chăng anh nền nâng về miền thiệt chăng anh thiệt chuộc nền nâng tật thể nâng vừa khó phóng hay về chỗ cao chỉ mùi chất ấy chất cứ chất chăng anh chất chuộc chẳng tới mình miền cam bị thi ở vây đợt tới cả vì bộc lộ khuôn ai nâng răng sấp răng cất răng bị chà nà và mình đội chân nó tế tụ bay bảy hạt tật rẻ pi một tiết còn mình ai bấm plư plau chặt năng bàn đài như thế đó bậc này ai bậc sân chỉ bộc lộ ngon ngất này từ tiết bị ca này từ tiết bảy hạt tật rẻ đọc một tiết còn đâu ta mình khởi và năng dân bệnh dây tê bị ca phân này trở hơi dàng ná còn mình lại khởi vấn đề tròn thà và sân chỉ phân này ọt bị ca tế còn là dân viêm bản bạc tập bản năng ở năng đọc chỉ dân bạc đai phải đạt tích mình ai một chùi bạc phân này dân bản tế tôi là dân khuôn này nâng chia dân bạc phân này thật phải đạt tích nâu tầm bẩm phư chăng nhớ nhé phải đạt tích nâu tầm bẩm phư chăng vấn đề dân có trở hạ ca chỉ mùi phải đạt tích đai mà chạc luôn á mà chạc phân này nâng á từ xã hạ ca chỉ mùi bà đẹp tự đáy tớp ai khơi bố tớ tam hiệp bật bàn nâng ngày chẳng bàn chìa nông ca chùm ra nâu ở anh nha đâm bay đăng nâu sập hiệu vẹp bật nâng mình ai miên tệ nẹ prap miên tệ nẹ phải dô lấy chê tệ miên nẹ dô tê về tớ tệ nẹ bục cô to luôn ai nâng bạc chất bạc cầm nất tệ lẹ miên nẹ cho đâm bay sẽ đáp vô tự kịch vô tự bị chà nà
tam thôn này dây thà bà ra tàu khô xạ để nhóm nè này dây tờ chân cứ bà ra tàu khô xạ tê dây nè khá ra ứa dây nè khăn khá ra ứa ờ đó khuôn ánh cứ trâu giả hạ ca bộ cô luôn ấy nó trở ra hạ ca cứ trở bạc chặt bạc cầm nợ đôi chứ bộ cô miền phần này hay mạch phương ca ý chở này khả năng bạc phần này ta và lưu miền sạp ta lưu miền sạp tê khả năng bạc phần này tê chẳng bàn nơi khả năng quân bà rà tàn ạ trái mà phây bì bà ca nó miền bà ca tì mũi hay năng bà ca tì bí tì mũi bà ông bà rà mà xàm phút nâng đôi chì bà rà tịch ai bệ thọ nương đôi chỉ bẩn lư này bệ hạ tết nhé ai nè đại miên ông bạn này sai đầm bay tròn trập sập bệ thọ bỏ vợ nương triệt đôi chỉ triệt lục này đại lư sáng đại xa bẩn lư bệ hạ tết nô là ngay nương đại cái này nương cứ bờ sông sông rư cơ thản nè đại tụi dọc nơi mê kia bà thô nâng một bạc để bạc nâng ai đôi chìa thuyết lốt đà miên phép sọ trò ca nâng đại xa bình lưu bà hạt tịch ai chân nội ốp bà mát tì bí bà phút đôi chìa bà chán hay bà thô đôi chìa bình lưu này bà chán hay bà sóng rưu thà sạch đà miên một bạc này xài nâng bà đôi chìa bì phục lộ dương nâng miên phép sọ sở tuân đôi xa bình lưu này bà chán nô và mùi tiết nó cứ bởi bút đôi chìa liêng thống liêng mùi mê giang thống hay đầm nọ tức liêng đã sọ mò tọ tọ nâng đôi chìa bởi thóa hay bởi xong rưu có bút bò rì sát nâng đài chìa nẹ tù tù dương nâng bởi thô mò bò tệ bát nâng bởi đôi chìa chôn nọ bọt đài miên phiếp sọ tạc ca của ở trâu tự phiền về về sngút về cả hòm prang prang như thế, phần đó trâu tự phiền mà về lock chơi như thế, cứ song rồi còn nè, bắt để bắt bắt thôi, nó bị ban chẳng, có phần tay, rút cái chiết đài ai sờ bấm prong ban, nó tôi là về ở toàn ngọc về miền rừng về miền ấy đài, miền này thay về ở ngọc tê rút cái chiết nưng, và tay bảo rút cái chiết nưng về về ngọc bạt hái tụ bay trâu phiền mấy câu về ở rich skuske đài ở bên phải bộ từ từ chế độ sực ai chơi là vụ ấy tới ở đây chẳng hôm nay ít thì bộ là bỏ liền đại đôi chế bộ phút tầm nọ tức liền đại đôi chế bộ thố nâng ai tục xam oi rô kê chết rich lo skuske tờ bán cứ rô kê chết nát đại viên miên ca không prang bơ chi bởi chết khuôn viên mốc cũng oi khuôn ai ngọp nè tuần nấu ruo hay trời ca tập tức tạp bạc thần tình mắm cứ thả lọt chạy tầm mỏ chẳng ấy nâng chẳng chẳng nhóm lợt bẩn dỗ có chạy tay bẩn dỗ bàn bẩn tay vì ở sài tờ lờ bộ cổ tọc luôn luôn ai bạc chất bạc cầm đất đòi xe mọt trông từ tùa dọc nâu bật thô được ọt chẳng ấy nè nâng ai ai bà thổ nâng nâu tay chìa bà thổ chẳng anh bà nằm bà mình bà chật bà cầm nất đầm bay vô tàu bì chà nà tế vì đô chìa rô kì chết đai mình ác rù rì sọ tà cao rù tay mình bàn bà nâu tầm nọ tức liêng đôi khả nè đài rù đôi liêng mến bà nâu khả ôm nâu bì bà cạp chế nè bà cạp chân tới vì ọt sao âm chô tù khả nông xôn bay mùi tầm nọ tế chăng rương chưa vậy same same play play mình tận nơi mai dương tê nơi bật tê same same chỉ biết say đôi chỉ nơi Andy sập thằng ngày nâng chìm nửa cho ra na chìm nửa nó hơi cả na bong bồn từ chỉ đẹp thà thua bỏ bộ phốt đó vậy đài mò cầm chai thua rồi bỏ bộ phốt đó cứ chìm nửa đẹp đẹp nâng ai cầm chai nâng thua mình ban chặt từ na tới mình này thằng về bắt sầm rọ tới bắt sầm rọ tới rồi phơi bên nơi tập phơi chứ còn à quay để thua bắt phơi cứ smile về chơi thật đỏ
mình đào chà ăn miền pleasure những thứ pleasure nó linh chết tạm ọt ọt ba tê ở đây giờ mẹ ông cầm bay để mẹ đọc xa nữa đôi chỉ pleasure mà nó đào vì muôn màu chứ cái nào mà nó đào chà ăn chẳng pleasure nó lâu bọc cọt phần tết đó là mình nước trẻ đào chinh vì pleasure mình nước đào chinh vì pleasure vì chỉ pe và lia để smile đó hả đào pe smile đó tới những hạt bát pleasure thở bát để pleasure nâng phần tết smile nó việc grow pleasure bát lâu ọt bát thế có phần tay smile nâng việc crop lâu bát phơi oi mình nó vùng ven lâu crop ti còn lại chẳng ạ say đại phơi oi bát lâu nâng cứ smile chẳng á smile nâng cứ prep và đôi tư nâng tết thẹp same same ca và prep prep để bát khóc same same chùm nưa same same đại việc pracha hai phol pracha cầm phol hai phổ phốt nâng cứ việc bày đá cầm phol là ngay nhé tại ta đặt nông chùm nưa cho tới là dạy rừng cầm phò lại men chùm nưa nóng chui ai mê riêng cầm phò nâng rì chùm ra nữa nè chùm nưa chưa rương đi rương nô tha nó mở miên sạch đây sọng chèn cho nâng chùm nưa tầng ơn nâng cứ chì chùm nưa để cổ mê riêng cầm phò nâng và cao tư chì chùm nưa xem xem tư chì bon sẵn xem xem là hốt đo tầng nâu nông phổ phút tạ xa xa dương dương bằng cao thì cam bị thi bôn rụng đỏ cửu từ tiên hay vô bị bôn cho tự đạt rồi hay dừng thả bôn rụng đỏ cửu hay gì đau năng ai bị thi tầng oan nó sơ ta bị thi đôi chỉ smile đây một crop ở đây mẹ chẳng á đang chẳng công tha dừng từ rô nâu đi mình khơi như rô nó sọc dừng nè can bột sạch nè nó có bà rô đấy nè bà rô đây phần trâu nâng vì miền tập lâu tam khnề vì miền tập lâu rô sợi su sợi khang cầu ở tại đại chấm nước đôi chê chinh chỉ dùng pi dân cơ ta tập phai cùng sông sông nè lâu dân su ta tập sông tụng nè sông nông tụng chê nè ô chê nhưng bắt đầu sọc ở giường những cận tình mà ô chê chinh chỉ dùng pi stone nông rong chạm phần lật sọc mà ta khuôn về năng đâu bàn du phong năng tận tích cái cặp trò ba đây sụt rồi miền đâu thế năng chăng chăng về miền ấy cào tập bị khuôn dơ mà nè bác ở cả hội khuôn ai ở đôi chìa bẹ rẻ bà rong một cô tra thà tôn lập phe khăn là sam phật tệ những cái ca toàn năng bồ tát rư năng bồ tát sa sna cứ sát tăng lai ban đòi cầm rò chẳng không này thà đòi cầm rò nâng cứ phải nhẹ dương thầm mến chết thầm miên thế thôi nâng ngó mến chết thầm miên thế mía kia và thôi nâng mến chết thầm miên nè chẳng bàn nè đây cọt riêng cọt chập đàm riêng tôi vô khá cọt thà ô bàn riêng bị khám mình tích là ô bàn nà thế nó thấy nhé ảnh nóng thôi là vô lắm bàn miên là feeling bạp nâng miên là rom bạp nâng chà chà khá cọt ở dụ hà học ấy bàn nâng chả chiên khi mình tịnh nó tập còn tập từ vô tịnh tích còn đài cái đồ bề bàn trẻ tăng vì mà phay chiên màu ấy là o phần nào thế nấu chấm chả ăn chẳng nghe nhé nâng nâng về từ bộ cột to luôn nâng ba có cái hơi luôn anh đây đạp YouTube tu cung từ vô